Ta tame ningkan 19 ra ningkan 51 aphrang kedo atumsi dak ke longle apatta ta longchotji pu neli ningje klanglo. Lapen kevang laso aphi kevang atum aphan abangke lake longle apatta pipe. Lapen anparta kopi pipe asai angdeng kachingthurji ma. Rat angno kevang lapen rat pen kachingki kachethan lapen alangtum pipe akesung tokjir pen nangpi do halahai kapachunji aphansi nelitum kevang. Lapen Bokajan LA constituency abangke dak Bokajan MAC homosti abangke ladak abang nangtum chinilo Karbi ke aphai jum-o sitame dak Karbi atum kopi pipe asai angdeng kelong kelongle ma lahai asai angdeng kapachunji aphansi pini itum alangtum alam itum dengponlo lapen officers atum ta dak dolo. Lasi lahai kapachunji aphan lahai asai angdeng keklem kapachunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklemponji aphansi kevang. Lapen sab rong 16 a constituency along tame lason kachingki kachethan pen kapachingthurji asai angdeng mane aphan kasorsaji aphan kali lake pini vote kachohang kali nonke election ta kali la. Lasi nelitum abangke sai angdeng kapachunji aphansi nelitum abangke dak pini kevang. Lokulo. যদি আপোনালোকে তলত, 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 তলত। ৰ'ব, ৰ'ব। খেলাই আছে নহয়, ভালকে। মই বাইক ল'বলৈ আহিছে, মাৰি পেলাব লাগিছে। বোকাজান বছবিলাক আছে দেখোন চব ইয়াতে। বোকাজান। ছাৰ, আজি ইণ্টাৰেকশ্যন প্ৰগ্ৰেম হৈ গ'ল ইতিমধ্যে। ইয়াত মেইন কাৰ্যসূচীটো আছে যে আমি গাঁৱৰ ওচৰলৈ গৈছিলোঁ যে গোটেই কাউন্সিলটো অকল CM, EM, MP ইয়াত অহা নাই, ইয়াত আহিছে অফিচিয়েল যিবিলাকৰ principal secretary, secretaries, joint secretaries, deputy secretary, under secretary, যিমানখিনি officers, head of the department, executive, additional chief engineer পৰা আৰম্ভ কৰি additional chief engineer PWD, additional chief engineer PHE, joint director, director, চব অফিচাৰ্ছবিলাক আহি যেতিয়া ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত প্ৰায় গাঁৱৰ মানুহবিলাকতো গাঁৱত, কাউন্সিলটো যাব নোৱাৰে, অফিচাৰ্ছ লগ নাপায় আৰু তেওঁলোকৰ মনত কথা